Samo ni me bo zadev tam, ko bo Lej, če gre on direkt, ti si skle, čakaj, pomisli. Ti si stukaj streli unga doli. Ma ne bo mogel, ker bom videl, oni me bo prej zadev, ko prema kritja me bo zadev. Jaz bom šel sem in te odstrelil tja, on bo pa strelil križno. Ma zadev me bo, ne? Ma ne vem, če te bo. Boš videl, kaj me bo na začetku me bo zadev, ne? Boš prav ali ne boš prav, sam povej. Ne bom. Ok, pa pa, kaj boš, levo ali desno tle? Levo. Levo. Ok, pa pisem, ne? Direkt tukaj. Mislim, zdaj pripravljam, ne? Ma? Treba unga pizda, unga prvega treba zadeti, ne? Ja, ne bilo slabo, ja. Kaj, smo sam za kempe postreliti? Ne. To so oni prej stižne. Sorry, ono. Sorry, jaz sem mislil, da si. Jaz sem mislil, da je on. Sorry. Jaz sem mislil, to je iznenađenje. Jaz sem kar šel, pa sorry, Niko. Sorry. Tebe zadelo? Ne,